Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel Atia Kaisan. Jadi hari ini kita mau bikin video Unboxing paket. Jadi tuh kita kayak main gitu, kayak tukeran kado gitu. Jadi paketnya itu udah ada di sini. Nih, udah datang semuanya paketnya teman-teman. Jadi dia dua, aku dua teman-teman. Jadi kayak kita kocok-kocok kan. Kita kocok-kocok kertas gitu, terus pas kita buka itu yang dia beliin buat aku, terus dia gitu. Nah, kita tukeran gitu. Nah, kita udah tahu isinya. Nanti kapan-kapan kita buat kita nggak tahu isi. Kita buat kayak gini lagi, tapi kita nggak tahu isinya. Dia yang pilihin aku yang pilihin dia. Oke teman-teman, jadi tebak yang punya aku sama Kaisan yang mana teman-teman? Yang punya aku yang mana? Yang punya Kaisan yang mana? Nih, punya aku yang ini, punya dia yang ini. Nih teman-teman. Oke teman-teman, langsung aja kita buka satu-satu. Oh ya, by the way teman-teman, kalian udah tahu belum isinya apa nih? Kita bakal review dari depannya aja nih. Ini udah ada kelihatan tuh sedikit. Nih, pertama ini. Yang kedua ini bentuk kotak. Terus selanjutnya ini bentuk kotak juga. enggak, ini bukan plastiknya, emang bentuk kotak tapi dalamnya bukan kotak no. Terus habis itu selanjutnya ada ini, dia bentuknya bukan kotak, plastiknya doang yang kotak. Dan langsung aja kita bukanya bakal random ya. 1, 2, 3, tangkap. Oke teman-teman, jadi yang dapat cuman aku yang ini. Dia aneh, berarti kita bakal buka yang punya aku dulu. Kita nggak tahu sih bakal bikin 2 part atau 1 part aja. Jadi kita bikin 2 part aja ya. 1 part aja kayaknya kalau bisa ya. Oke, langsung aja kita buka. Oke teman-teman, jadi di sini udah ada guntingnya. Kita taruh dulu yang lain di sini. Oke, langsung aja kita buka. Menurut kalian ini apa teman-teman? Tebak ya, kayak aku hitung sampai 3. Pop-it. Ih, jangan kasih tau lah. Jadi karena udah ketahuan, ini adalah isinya Pop-it. Ini yang punya aku ya teman-teman. Bukan tebak doang. Oh, Artinya beda. Soalnya kan kadang-kadang beda. oke, langsung aja kita buka. Menurut kalian pasti ini Pop-it kan? Tadi udah dikasih tahu lah. Oke, Ini sih pop-it atau enggak? Pop-it lah, orang udah dikasih tahu. Nih, kita buka. Wow. My god, lucu banget nih teman-teman. Ini yang punya aku ya. 1, 2, 3. Oh my god, cute banget warnanya. Siapa yang udah punya ini teman-teman? Bagus banget. Yang udah punya ini komen di bawah ya. Dia lagi batuk-batuk teman-teman. Tapi aku enggak, aku sehat. Nih, Tuh. lucu banget kan warnanya, kayak pastel tapi rainbow, warna pastel tapi rainbow. Matanya juga bisa dipencet juga lagi. Iya, ini ada warna kuning dan ini ada warna pink, kuning, hijau, biru, ungu. Bentuknya tuh bintang jatuh gitu. Oke, langsung kita buka dari plastiknya yang satunya. Oh my god, Bagus banget. dari karet. Ya, Ini dia teman-teman Pop-itnya. Wow, lucu banget. Siapa yang udah punya ini teman-teman? Pop-it yang bentuknya kayak gini. Yang udah punya bentuk kayak gini komen di bawah ya. Oke, langsung kita pencet. Oh my god, lucu banget. Oke, sekarang yang sebaliknya. Oh my god, bagus banget. Oke teman-teman, jadi paket pertama adalah Pop-it bentuk. bintang jatuh. Oke, langsung aja kita ke paket selanjutnya. Oke teman-teman, jadi sisa 3. Jadi kita bakal yang punya Kaisan dulu. Oke, kita lempar. Oh, tidak ada yang dapat. Langsung aja kita ulang. Siapa yang dapat? Yang dapat yang buka ya. Oke, 1, 2, 3. Ya. Oke, lagi 1, 2, 3. Ya. Aku dapet, tapi Kaisan aja buka teman-teman. Soalnya dia yang punya paketnya. Nih, ini guntingnya. Oke, kita taruh dulu. Oke teman-teman, menurut kalian ini apa isinya teman-teman? Nih, kita kasih clue ya, noh. Jadi dia luarnya kayak gini, terus dia itu kayak gini. Nah, bener banget teman-teman. Ini tuh isinya squishy. Tapi menurut kalian bentuk apa nih teman-teman? Nah, oke, kita hitung sampai 3. Kalian komen di bawah. 1, 2, 3. Nah, yang mau tahu tonton sampai habis ya. Oke, langsung aja kita buka.
Nih dia buka teman-teman. Wah, ya. Teman-teman, guntingnya patah, parah banget. Nah, yaudah kita bakal ganti gunting dulu teman-teman. Guntingnya patah. Oke teman-teman, jadi aku udah ngambil gunting. Jangan ditunjukin dong. Ini soalnya ada alamat rumah teman-teman. Jadi kalau misalkan setiap nerima paket gak boleh ditunjukin, soalnya ada alamat rumah kita. Oke, waktunya digunting. Wow, hati-hati ke gunting squishy-nya loh. Wah, Ya, packagingnya kegunting. ya iya dong. Makanya di ujung. Lihat nih teman-teman, packagingnya kegunting. Parah banget. Oke, Udah, langsung apa-apa. kita buka. Kan juga mau dibuka. Nih, 1, 2, 3. Ini dia bagian belakangnya dan depannya adalah 1, 2, 3. Squishy Minion. Langsung kita buka. Nih. Ini yang robek tadi di bagian sini nih teman-teman. Oh my god, parah banget. Padahal packagingnya bagus banget. Nih, Jadi ada dua yang dipilihannya pas mau beli. ya, jadi tuh kayak kita belinya Minion teman-teman, dia sih yang pilih. Jadi kalau sekarang kan kita yang pilih nih. Siapa yang kayak kita kan siapa yang dapet nih? Misalkan tadi kan aku nih, aku dapetnya Pop It kan. Nah terus aku jadinya pilih Pop It bentuk ini dan dia dapat squishy-nya dipilih bentuk ini. Oke, kita buka nih. Oh, nih ambil. Wow, apakah slow? Lagi? Ya biar aman lah. Apakah Oh. slow? Wow, nih dia teman-teman, squishy-nya lembut banget sih, soft. Dan dia itu kayak lumayan bagus sih. Cuman matanya doang sih nggak terlalu bagus, tapi ini bagus. Oke, kita squish. Oh, nggak terlalu slow tapi lumayan slow. My god, lucu banget. Lucu banget juga. Oke teman-teman, langsung aja kita ke paket ketiga. Oke teman-teman, sisa 2 paket nih teman-teman. Jadi ada paket pertama, ada paket kedua, waktunya kita ambil. Jadi ini punya aku dan ini punya dia. Oh iya, by the way, tadi packaging dia yang ini warna abu-abu dua-duanya. Aku warna hitam dua-duanya. Wow, samaan teman-teman. Oke deh, langsung aja kita lempar. 1, 2, 3. Ya. Oke teman-teman, jadi yang dibuka duluan yaitu yang ini. Oke, langsung aja kita mulai gunting. Oke teman-teman, langsung aja kita gunting dari atas, jangan sampai ke gunting teman-teman. Oh ya, ini udah ada robek dikit. Oke, langsung aja kita robek semuanya. Oh ya, by the way, aku lupa kasih tahu kalian, menurut kalian ini isinya apa? Komen di bawah ya. Aku hitung sampai 3, gak boleh curang ya. Oke, 1, 2, 3. Oke, terima kasih teman-teman yang udah komen. Langsung aja kita buka. Oh ya, tadi yang belum komen boleh di skip dulu, terus langsung komen deh. Terus baru dilanjutin lagi videonya. Oh ya, ini udah kebuka loh. 1, 2, 3. Oh my god, Lucu banget. oh, yaitu adalah ini. Oh my god, dia tuh yang boneka gurita bulak-balik. Aku pengen banget waktu itu yang ini teman-teman. Akhirnya aku udah bisa beli. Waktu kita gunting. Wow. Banget. Oke, langsung aja kita ambil. Oh, lembut banget teman-teman. Ini by the way ini yang versi mininya teman-teman. Ada juga yang lebih gede. Wow, coba kita balik ya. Wah, susah banget teman-teman dibaliknya. Wow, cute banget. Nih, jadi ini ada warna pink yang senyum dan yang marah yang warna biru. Kayak ada benjolan gitu. Ini bukan benjolan nih, kayak apa ya? Aku juga gak tahu sih. Nih, lucu banget teman-teman. Nih, wih. Nih, my god, seru banget nih maininnya. Wow, dua-duanya. Oke teman-teman, langsung aja kita ke paket yang terakhir. Oke teman-teman, itu paket terakhir punya dia dan Hanif teman-teman. Maaf ya kalau misalkan berisik. Nah, ini sini Hanif nih. Wow, halo. Halo. Nih dia mau boneka. Halo boneka. Ayo duduk. Iya. Oh, dia mau pergi teman-teman. Bye bye. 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 Oke, kita ajak ke sono dulu Hanifnya. Oke teman-teman, Hanifnya udah ke sono lagi dan sekarang waktunya kita buka. Oh ya, tadi kan sampai mana ya? Oh, tadi kita belum tebak-tebakan loh. Menurut kalian ini isinya apa? No, bentuknya kotak dan pasti udah kelihatan lah ya. Ayo kita hitung sampai 3. Boleh di skip dulu, kalian komen. 1, 2, 3.
Oke, langsung aja kita buka. Ini gunting dan paketnya. Jangan sampai kegunting loh kayak tadi. Oke, kita pelan-pelan. Wow, waktu ditarik. Ya. Nih, aku bantuin teman-teman ya. Wow, nih teman-teman, kita liatin sedikit dulu. Nah, warna hijau. Langsung aja kita buka semuanya. Nih, aku bantuin. Dan 1, 2, 3. Tada, Pop It warna hijau nih. Ini yang punya aku dan ini yang punya Kaisan teman-teman. Dia pilihnya Pop It yang warna hijau. Wow, waktu dibuka, no. Nih liatin dong, liatin ke kamera. No, wow, coba mainin bisa nggak? Wow, bunyinya kenceng banget. Coba deketin nih ya. Iya, bunyinya kenceng banget. No. Oh my god, bagus banget teman-teman. Ini yang punya aku. Nih. Nih yang punya aku teman-teman. Oh. Dan ini yang punya dia. Oke, sekarang kita bakal tunjukin semua paket paket yang kita punya. Oke teman-teman, waktu kita review ulang. Jadi aku itu ada yang pertama ada boneka gurita bolak-balik. Noh. Nih. Hanif suka boneka ini teman-teman. Nih, lihat nih. Sini. Nih. Nih, Hanif. Bye-bye. Bye. Oke, yang kedua di sini ada Pop It bintang jatuh. Oke, sekarang giliran Kaisan. Yang ketiga, Nih, Minion, ada Squishy Minion. Squishy Minion. Terus matanya kayak gini, kayak ada warna hijau-hijaunya dikit. Terus bajunya kayak gitu, kayak ada kantong. Belakangnya kayak gini. Dan squishy-nya slow, lumayan slow dan juga soft. Nah, oke, selanjutnya yang terakhir. Ini Pop It-nya warna hijau. Tuh, Warna bentuknya kotak. kotak. Nah, oke teman-teman, jadi itu dia semua paket kita. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa untuk klik like, Comment share. and subscribe. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.